Ah, banyak sanak, ibaraik putuih tali gantuangan kan. Mambana-mambana, ndak laku galeh wa bako do da. Jan dibukak-bukak aja kakurangan awak tu da. Ah, makonyo kalau ndak bidang sajarah tu, jan ikuik campua, sarahan ka nan ahlinyo di bidang pangajian model itu juo. Ah, dibukaan borok tu nyo, baa kiro-kiro. Ha? Ah, ikolah akibatnyo ko, pakak di adat, di sarak buto lo. Ha? Ndak nan mudo nan gaek-gaek ampia rato. Contoh nan mudo-mudo ko yo. Ha? Adat kecek awak, budaya keceknyo. Malah budaya nyo ajak itu tu, nyo anggap itu tu ajaran agamo Islam. Ha? Nan gaek-gaek baitu lo. Cah pambaiatan Sumpah Sati Bukik Marapalam. Cah Sumpah Sati Bukik Marapalam. Ah, nan adat ni nak barunciang dewek. Ah? Jo sarak ko Al-Quran ndak lah pernah bukak-bukak. Sumpah pangulu tu 30 juz sajo ayat suci Al-Quran tu. Ah? Tahun 2018 nyo lakukan lo pambaiatan Bukik Sati, Bukik Marapalam. Maklumlah. Nyo bangkik tabik gilo tu sanak awak tu kalau lah mulai-mulai apo ko mah. Mulai-mulai ka pamilu ko, jadiannyo kandaraan, ranah adat, ranah budaya ko. Amuah lo bagai ranah ajaran agama Islam dijadian kandaraan. Ha? Mangarati ndak? Di adat pakak, di sarak buto. Ha? Adat diri aja nyo. Adat diri sabagai manusia yang ndak obeh, ndak abas dewek tu. Ha? Nah, tu. Itu, ujuang-ujuangnyo baa, nan tahun 2018 tu. Nyo lakukan pambaiatan Sati Bukik Marapalam. Suasana politik tu, nyo tingganyo dek kawan. Meha-meha. Ketua MUI Sumbar tu nyo karajo. Isi piagam tu ndak ado dikarajonyo ciek lah tu. Lai tahu sanak kalau memang iyo ado hukumnyo ABSSBK ko. Itu hukum khilafah murni tu sanak. Ha, balaku tu mah hukum adat mode Panglima Jilah, Panglima Burung, dari Dayak tu, ha. Balaku hukum urang kubu, cubolah. Maludah jo sanak tu, ha. Eh, yai, yai. Tu nan urang baradat. Ai ko tajebak jo panampilan jo kato basusun. Ha? Asa bibia malambai padohal. Ha? Panampilan ko ndak tangguang-tangguang doh. Akhlak ba. Kami nan panampilan kurang ko lon.